Bugün sizlerle okyanusların en eski ve en gizemli avcılarından, köpek balıklarından bahsedeceğiz. Milyonlarca yıldır denizlerde yaşayan bu muhteşem yaratıklar, kimisi minicik, kimisi de kocaman, bir okul otobüsü kadar. Derinlere indikçe köpek balıklarının sadece korkutucu değil, aynı zamanda yanlış anlaşılan hayvanlar olduğunu göreceğiz. Haydi, gelin bu gizemi birlikte çözelim. Düşünsenize, 400 milyon yıl önce, dinozorlar yokken bile köpek balıkları vardı. Bu muazzam yaratıklar, dünyanın en eski ve en dayanıklı avcıları arasında yer alıyor. O zamanlar okyanuslar günümüzden çok farklıydı ve köpek balıkları bu zorlu koşullara mükemmel bir şekilde uyum sağladılar. Okyanusların kimyasal yapısı, sıcaklıkları ve ekosistemleri bugünkünden çok farklıydı. Ancak köpek balıkları bu değişken ve zorlu ortamlarda hayatta kalmayı başardılar. Onların bu inanılmaz adaptasyon yeteneği, onları diğer deniz canlılarından ayıran en önemli özelliklerden biridir. Fosiller, bu avcıların dünyanın ilk omurgalı yırtıcıları arasında olduğunu gösteriyor. Bu fosiller, köpek balıklarının milyonlarca yıl boyunca nasıl evrim geçirdiğini ve değişen çevre koşullarına nasıl adapte olduklarını anlamamıza yardımcı oluyor. Fosil kayıtları, köpek balıklarının tarih boyunca geçirdiği evrimsel değişiklikleri ve bu değişikliklerin onların hayatta kalma stratejilerini nasıl etkilediğini gözler önüne seriyor. Peki nasıl bu kadar uzun süre hayatta kaldılar? Çünkü sürekli değişiyorlar, evrimleşiyorlar. Köpek balıkları zaman içinde farklı türlere ayrılarak her biri kendi ekolojik nişine uyum sağladı. Bu evrimsel süreç, onların farklı çevresel koşullara uyum sağlamalarını ve hayatta kalmalarını sağladı. Her yeni tür, belirli bir ekosistemde hayatta kalmak için özel adaptasyonlar geliştirdi. Okyanuslardaki değişikliklere ayak uyduranlar yaşadı, uyduramayanlar yok oldu. Bu adaptasyon yeteneği, köpek balıklarının milyonlarca yıl boyunca hayatta kalmasını sağladı. Köpek balıkları, değişen iklim koşullarına, av ve avcı dinamiklerine ve okyanusların kimyasal yapısındaki değişikliklere uyum sağlayarak hayatta kaldılar. Bu adaptasyon yeteneği, onların evrimsel başarılarının anahtarı oldu. İlk köpek balıkları, şimdikinden çok farklıydı. Ama önemli özellikler, hızlı yüzebilmelerini sağlayan vücut şekilleri, güçlü çeneleri ve keskin dişleri hiç değişmedi. Bu özellikler, onların avlanma yeteneklerini artırdı ve hayatta kalmalarını sağladı. Köpek balıkları, evrimsel süreçte bu temel özelliklerini koruyarak, okyanusların en etkili avcıları olmaya devam ettiler. Bu özellikler, onların avlarını yakalamada ve avcılardan kaçmada üstün olmalarını sağladı. Köpek balıkları, bu temel özelliklerini koruyarak ve yeni adaptasyonlar geliştirerek milyonlarca yıl boyunca okyanusların en üst düzey avcıları olarak kalmayı başardılar. Köpek balıklarını diğer balıklardan ayıran en önemli şeylerden biri iskeletleri. Köpek balıkları kemik yerine kıkırdaktan yapılmış iskeletlere sahipler. Bu, onlara inanılmaz bir esneklik ve dayanıklılık sağlar. Kıkırdak, kemikten çok daha hafif ve esnektir. Bu da köpek balıklarının daha hızlı ve çevik olmalarını sağlar. Bu özellik, onların okyanusun en etkili avcılarından biri olmasına katkıda bulunur. Bizim kemiklerimiz var ya, onlarınki kıkırdaktan yapılmış. Kıkırdak, kemikten çok daha hafif ve esnektir. Bu da köpek balıklarının daha hızlı ve çevik olmalarını sağlar. Bu esneklik, köpek balıklarının avlarını yakalamak için hızlarını ve çevikliklerini kullanmalarına olanak tanır. Ayrıca kıkırdak yapısı sayesinde köpek balıkları derin denizlerde bile rahatça hareket edebilirler. Bu yüzden çok hafifler ve çok hızlı hareket edebiliyorlar. Köpek balıkları avlarını yakalamak için hızlarını ve çevikliklerini kullanırlar. Bu özellikleri onları okyanusun en etkili avcılarından biri yapar. Hızları ve çeviklikleri sayesinde köpek balıkları avlarını kolayca yakalayabilir ve tehlikelerden kaçabilirler. Bir de dişleri var tabii. Bir köpek balığı hayatı boyunca yaklaşık 30 bin diş değiştiriyor, düşünün. Bu dişler sürekli olarak yenilenir ve her zaman keskin kalır. Köpek balıklarının dişleri, avlarını parçalamak ve yemek için mükemmel bir araçtır. Dişlerinin sürekli yenilenmesi,
onların her zaman avlanmaya hazır olmalarını sağlar. Derileri de çok özel. Köpek balıklarının derisi, onları daha hızlı yüzmeye teşvik eden küçük pullarla kaplıdır. Bu pullar, su direncini azaltır ve köpek balıklarının daha hızlı yüzmesini sağlar. Derilerinin bu özel yapısı, köpek balıklarının enerji tasarrufu yapmasına da yardımcı olur. Küçük küçük pullarla kaplı, tıpkı zımpara kağıdı gibi. Bu pullar, su direncini azaltır ve köpek balıklarının daha hızlı yüzmesini sağlar. Ayrıca, bu pullar köpek balıklarının derisini korur ve yaralanmalara karşı dayanıklı hale getirir. Bu da suda daha hızlı yüzmelerini sağlıyor. Köpek balıkları bu özellikleri sayesinde okyanusların en etkileyici ve başarılı avcıları arasında yer alır. Hızları, çeviklikleri, dişleri ve derileriyle köpek balıkları denizlerin en korkulan ve saygı duyulan canlılarıdır. Köpek balıkları denizin gizli avcıları. Avlarını bulmak için süper güçleri var. Mesela elektrik sinyallerini hissedebiliyorlar. Burnunun etrafındaki minik delikler sayesinde diğer canlıların hareketlerini, kalp atışlarını bile hissedebiliyorlar. Bir de inanılmaz koku alma duyuları var. Kilometrelerce öteden kan kokusunu alabiliyorlar. Okyanuslarda 465'ten fazla köpek balığı türü var. Bu muazzam çeşitlilik denizlerin ne kadar zengin ve gizemli olduğunu gösteriyor. Her bir tür okyanus ekosisteminde farklı bir rol oynar ve bu da denizlerin ne kadar karmaşık ve dengeli olduğunu ortaya koyar. Kimisi küçük, kimisi dev gibi. Küçük köpek balıkları genellikle daha sığ sularda yaşarken, dev köpek balıkları okyanusun derinliklerinde bulunur. Küçük köpek balıkları genellikle mercan resiflerinde ve kıyı bölgelerinde görülürken, dev köpek balıkları açık denizlerde ve derin sularda yaşamayı tercih eder. Mesela balina köpek balığı bir okul otobüsü kadar büyük olabilir ama sadece planktonlarla beslenir. Bu devasa yaratıklar zararsız ve barışçıldır. Balina köpek balığı genellikle tropikal ve ılıman sularda bulunur ve dalgıçlar için oldukça etkileyici bir manzara sunar. Kaplan köpek balığı ise daha küçük ama çok tehlikeli bir avcı. Genellikle kıyı bölgelerinde bulunur ve çok çeşitli avlarla beslenir. Kaplan köpek balığı güçlü çeneleri ve keskin dişleriyle bilinir ve avını yakalamakta oldukça ustadır. Bir de efsanevi büyük beyaz köpek balığı var tabii. Bu köpek balığı gücü ve hızıyla bilinir ve denizlerin en korkulan avcılarından biridir. Büyük beyaz köpek balığı genellikle soğuk ve ılıman sularda bulunur ve avını takip ederken büyük mesafeler kat edebilir. Her köpek balığının kendine özgü bir yaşam tarzı var. Bazıları yalnız yaşarken, bazıları sürüler halinde gezer. Bu çeşitlilik, okyanus ekosisteminin ne kadar karmaşık ve dengeli olduğunu gösterir. Köpek balıkları, denizlerin sağlığını korumada önemli bir rol oynar ve onların varlığı, deniz yaşamının sürdürülebilirliği için kritiktir. Köpek balıkları genellikle et yer ama hepsi aynı şeyleri yemez. Kimisi küçük balık yer, kimisi kaplumbağa, fok, hatta başka köpek balıkları. Denizlerin dengesini sağlamak için çok önemliler. Üremeleri de ilginç. Kimisi yumurtlar, kimisi de canlı yavru doğurur. Hatta bazı yavrular daha doğmadan önce kardeşlerini yerler. Filmlerde köpek balıkları hep kötü gösterilir ama aslında insanlara saldırmayı pek sevmezler. Sivrisinekler çok daha tehlikeli. Köpek balıklarını korumamız lazım. Denizler bizim de onların da evi. Aşırı avlanma, deniz kirliliği ve iklim değişikliği yüzünden tehlikedeler. Köpek balıkları sadece avcı değil, aynı zamanda okyanusların önemli bir parçası. Milyonlarca yıldır denizlerde yaşıyorlar. Onları koruyarak hem denizleri hem de gezegenimizi korumuş oluruz. Onlara saygı gösterelim ve koruyalım.